Estamos otro video para el canal, le vamos a ver el baicheo de esa bicicleta en nueva 2022. Nuevamente, y nada más que decir, comenzamos con el video. Bueno, primeramente contamos con el marco un Ray Jumper de luz, lo pueden ver. Bueno, segundamente contamos con el timón, que es un GW Moab, que es nuevo. Y aquí contamos con las pigas GW y con el tapocito, que es Neco. Contamos con unos frenos Shimano MT200 y con una caja de mangos de MX9. De parte de la llanta contamos con unos Massey Homework, con unos rines Nemesis 2.6. Contamos con una suspensión GW 1.2. Atrás contamos con la misma llanta Massey Homework. Contamos con una Pacha GW. Contamos con unas manzanas Logan. Contamos con esa caja de MX9. Tenemos un monoplato Sunrise con unas bielas Sunrise y unos pedales de los normales. Ahí contamos con un disco 160. Contamos con un sillín GW Comfort Plus. Contamos con una cadena GW. Bueno, por último, la cicla es un RIN 26. Bueno, espero que les haya gustado el video, espero que se suscriban, que le den like, espero que comenten. Bueno, aquí les voy a dar unas tomas de la bicicleta.